Mahal tidaklah menjadi sebuah kemahalan atau harga yang tinggi, tergantung dari efektivitas dan seberapa manfaat yang bisa kita terima. Kakak ini komentar nih, produk NanoFlu andalan aku, sedikit mahal dari obat-obat flu yang lain, tapi ya sesuai lah, nggak mengkhianati harga. Jangan ragu deh sama NanoFlu, sangat-sangat 1000% paten. Untuk kita di dalam kondisi yang kayak gini, kondisi hujannya lagi deres-deresnya ya, Desember gitu kan, kemudian tahun baru biasanya hujan, lalu cuacanya juga nggak menentu juga, kucing suka diare, kucing suka flu, pastikan selalu sedia NanoFlu di rumah, karena kita nggak tahu kak kapan kucing kita sakit, dan ketika dia sakit kita sudah ada stok untuk obat-obatannya, dan ini melegakan kita.